À l'occasion de la commémoration des Printemps kabyles, l'école numérique kabyle, ENK, a organisé, le samedi 26 avril 2025, un séminaire intitulé L'essor de la langue kabyle dans les sciences et les nouvelles technologies. Ce rendez-vous intellectuel a rassemblé notamment Noufel Bouzboudja et al. Autour d'un programme riche et stimulant, articulé autour des axes suivants. La production scientifique en langue kabyle. L'intelligence artificielle et ses opportunités. La diffusion en ligne du savoir kabyle. Malgré des moyens limités et l'absence d'un État propre, la langue kabyle poursuit son ascension dans les domaines littéraires, scientifiques et technologiques. Portée par la force d'un peuple déterminé, elle s'affirme comme un vecteur de modernité et d'universalité. Car lorsque la volonté et l'engagement collectif se conjuguent, aucun obstacle ne peut éteindre la lumière éclatante du savoir. Aṭas n wakud i nesɛa. Nesɛa tlata iḥricen. Aḥric amenzu ad yebdu gma-tneɣ Nufel deg-s. Syin akkin ad nexdem cwiṭ n tɣimi, win yebɣan ad yesteqsi, iskasiyen. Tella lqahwa din, yebɣa ad isew lqahwa, dagi daɣen win yebɣan ad yečč les gâteaux. Syin akkin ad nernu tis snat daɣen nekk d gma-tneɣ Ṣabiḥ ara d-iɛeddin. Ar taggara, s tfut projection, nesɛeddi yiwen n usaru i d-ihegga gma-tneɣ Nufel ad t-nexdem. Mkul aḥric tesɛam deg-s isteqsiyen ad testeqsim, deg isteqsiyen tella une petite pause, qqim cwiya, win yebɣan ad isew lqahwa, isew lqahwa, mettez-vous à l'aise sur ça. Le mille-feuille, hein. Acḥal i kečč ara mille-feuille. Ulac di l'Espagne. Leqdic-agi i t-id-ixedmen d aɣerbaz aqbayli umḍin, c'est l'école numérique kabyle, dans ses activités pédagogiques et culturelles. Nxeddem-iten akkagi meḥsub périodiquement, yal tikkelt i ɣ-yefka wakud neɣ ayen i nesɛa taswiɛt ad nexdem, nesseɛraḍ wigad ad d-ixdem dagina. U daɣen nekk kra n wigad nesseɛraḍ ar dagina, tuɣal am akken d azal gar izal n uɣerbaz aqbayli umḍin, l'école numérique kabyle, chaque fois nxeddem-asen des reconnaissances, bien nettak-asen azal, u nettak-asen azal u tejmilt i wigad i d-ixeddmen, iqeddcen ɣef teqbaylit. Ama ayen yeɛnan tamussni, neɣ tusnakt, neɣ idles, neɣ amezruy, neɣ ayen yebɣun yili, soit scientifique, culturel, linguistique, tout. U daɣen nekk, l'école numérique kabyle, il ouvre sur toutes les langues. Bon, bien sûr, tazwara i yezwar d tutlayt taqbaylit, u daɣen nekk zemreɣ ad xedmeɣ s tefransist, s teglizit, s tutlayin nniḍen. Wigad i yebɣan ad xedmen dagi isaragen, yesɛan des compétences, dɣa wigad i ixeddmen anadi, des chercheurs universitaires, des professeurs, neɣ wigad i ixeddmen akk deg yidles, neɣ deg umezruy, ansuf yes-sen, on va organiser quelque chose, ad t-id-nexdem, deg-s ad nejmeɛ akk Iqbayliyen, ad nqeṣṣer, u même temps nesɛa daɣen lfayda d tamussni i d-nettawi, d wayen i d-nettawi, u nesɛa daɣen nxeddem aẓeṭṭa n wagar-nneɣ, i wakken ad nemyussan, i wakken ad nqeṣṣer. Ass-agi, akka d-nniɣ akkagi, gma-tneɣ Nufel daɣen nekk d am netta am wiyaḍ akk, nhegga-as-d yiwet n tejmilt, ad as-nefk ass-agi, leqdic i ixeddem akk, ula d ɣef wayen yeɛnan théâtre, ayen yeɛnan amezgun, d wayen i ixeddem tura-ines, ad as-nefk ass-agi tajmilt, l'école numérique kabyle ad as-terren, ha-t-a wagina, d arraz akka i s-nxeddem akk i wiyaḍ, aṭas i iɛeddan déjà akkagina, ilaq ad as-nerr tajmilt i wigad i iqeddcen, ɣas tudrin-nsen mačči alma mmuten. Xaṭer nesɛa tura ṭṭbiɛa alma yemmut yiwen ad s-nexdem l'hommage, non, on peut lui faire hommage, l'encourager tant qu'il est vivant. Madam yella ixeddem, iqeddec, ad nɛiwen akken yedder zdat ad ixdem ar zdat. Tura sɛeddiɣ awal i gma Nufel, ad ixdem ahil, d acu ad yexdem akk. Akka wen-d-akka tlata iḥricen, ad t-id-yefk s telqay, d acu i yellan akk gar-asen. Après, mi tekfa uḥric-agi amenzu, tesɛeddi lweqt dagi, tella lqahwa, illa les gâteaux, xaṭer teḥwaǧem tazmert, teḥwaǧem l'énergie, i wakken ad tkemmlem. Tanemmirt-nwen. Tikkelt tamezwarut ay yerran tajmilt. Tanemmirt i kunwi d-yusan, ɣas akka yekkat cwiṭ ugeffur. I wakken ad ɣ-d-teslem, i wakken ad tcerkem yid-neɣ tagnit-agi. Nekkini usiɣ-d si lebɛid, usiɣ-d si l'Espagne. Nekka-d akk kra n temdinin dagi di Kanada, ciṭuḥ di Marikan daɣen. Acu ara wen-d-iniɣ? Nekkini ɣur-i d inig, akken i s-qqaren, d inig n targit. Ur yumineɣ ara yiwwas ad ruḥeɣ akkaki, ad waliɣ akk timura-agi. Tikkelt tamezwarut di Marikan Ugafa, d ayen yessefraḥen aṭas. Dɣa ma yella ufiɣ-d imdanen am kunwi i yi-yefkan leqder, i yi-yefkan akud-nsen, allaɣ-nsen akked wulawen-nsen, d ayen i yessefraḥen aṭas. Dayen, tanemmirt i kunwi. Ahil, akken i d-yenna Belqasem seg dinna, ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef usnulfu di tussniwin, di tegzi taragmawant neɣ tigzi n tiḥerci, llan wid s-iqqaren tiḥerci n tmacint. Maca ad nruḥ ɣer yidlisen iqdimen iqburen maḍi, anwi d-yebdan akk ttarun-d ama imawalen, ladɣa imawalen, les dictionnaires. Ad d-iniɣ ciṭuḥ kra n wawalen s tefransist, axaṭer llan wahat ur imawalen, des vocabulaires, des dictionnaires si teqbaylit, ladɣa si teqbaylit ar tefransist, neɣ si tefransist ar teqbaylit. Ad d-fkeɣ ayen i mu qqaren amezruy-nsen irkelli, un historique, si 54 almi d tura. Syin akkin, tzemrem ad yi-testeqsim ciṭuḥ. Ad nɛeddi, syin akkin ad nɛeddi ar Ṣabiḥ Ayt Yeḥya, akka. Ad d-isqerdec netta, ad d-yini ciṭuḥ ɣef tusnakt s teqbaylit, donc les mathématiques en kabyle. Ad nertaḥ ciṭuḥ. Syin akkin ad nwali yiwen documentaire, isem-is Belɛid At Ɛli. Wagi d ahil. Donc, tamezwarut, ad nɛeddi ihi ɣef usnulfu. Neẓra d akken taqbaylit tezwar-d s timawit, l'oralité. Aṭas i nemmeslay, timɣarin di taddart, di lkanun, aṭas daɣen, amek i s-qqaren, tsekla timawit. D awal kan i d-nettawi, yettɣama tikwal di ccfawat, tikwal ur yettɣama ara. Dɣa llan kra n yimdanen wwin, amek qqaren, yewwi-ten lḥir i wakken ad arun, i wakken ad sǧuǧgen daɣen taqbaylit-nni. Amezwaru deg-sen, Belɛid At Ɛli. D ṣṣeḥ llan, amek i sen-qqaren, imrabḍen iṛumyen, donc les pères blancs, nutni i ixedmen axeddim-nni n ujmaɛ n tmucuha n Yiqbayliyen, isefra, wayen nniḍen, timɛayin. Maca yiwet n Belɛid At Ɛli acu yexdem, netta yura s timmad-is timucuha-nni, meɛna akken yebɣa netta, mačči akken llant. Yella wacu, ad d-iniɣ, i yesseɣti, neɣ anda iwala tella aṭas la violence, neɣ llan aṭas idammen, netta iseggem-iten ciṭuḥ. Annect-agi ad nuɣal ar ɣur-s ticki. Maca ulac, ur nessin ara, akka nekkni daɣen widak-agi, xas akka widak-agi yeɣran, ur nessin ara imezwura akk i yuran ɣef tussniwin, neɣ tussna, neɣ ɣef tujjya. Amedya, yella urgaz-agi, ur ẓriɣ ara ma teslam yes. Isem-is Ɛli Weld Muḥend, ur ẓriɣ ara ma teslam yes. Yella wi yeslan yes? Yella wi yeslan yes. Netta yura wagi, yura vocabulaire médical français kabyle. Wagi irkelli di 1954. Ad nwali ciṭuḥ acu yellan deg-s. Donc, ad twalim dagi, toujours les Sœurs Blanches, le Front National, yella Henri, ur ẓriɣ même pas amek ad t-id-iniɣ, wagi Jahier, neɣ Jahier. Netta c'est un professeur di, ur cfiɣ ara di Mascara, neɣ di Wehran, ur cfiɣ ara mliḥ. I t-iwellhen ad yexdem, ad yejmeɛ irkelli awalen-agi, neɣ imeslayen-agi n tujjya ɣer Yiqbayliyen lawan-nni. Annect-agi akk ad nettmeslay iseggasen n 50. Ata ma nwali dagi, tamurt n Leqbayel. Tagi. Tagi. Donc, d timnaḍin akk urkelli i ɣef yexdem anadi-ines netta, yettruḥu, yesteqsay, ijemmeɛ. Ad nwali kan kra n wawalen, axaṭer ur nettɛeṭṭil ara ɣef annect-nni. Donc, yettmeslay-d ɣef aṭas n lecɣal, ɣef nnafsa, amek ara d-terbu, et cetera, et cetera, di lawan-nni, di nisa. Yessexdam daɣen isefra yettilin imiren, akka tettwalim dagi. Aṭas, tella aṭas n taɛrabt lawan-nni, slamna ɛlikum, ay igenni igerrjen d itran, igerrjen d itran, agerruj igerrjen d itran, et cetera, et cetera. Voilà. Après, yettmuddu-d daɣen. Ɣef lextana, ɣef ṭṭhara, llan wid i s-yeqqaren ṭṭhara daɣen. Yettmuddu-d akk awalen-agi, yessegzay-iten-id, yessefham-iten-id, yal taɣult neɣ yal domaine, ad s-d-yefk awal-nni, et cetera. Syin akkin, llan daɣen, ad nerǧu alma d 84. Wagi d anadi, tidet kan, d ayen yufa di l'internet, akk d ayen mmeslaɣ akk kra n imeddukal, fkan-iyi-d kra n iwellihen ar ɣur-sen. 84, anda Remḍan Ɛeccab, Ḥmed Saɛdi akked Muḥend Layhan, suffɣen-d amawal amezwaru n tusnakt, les mathématiques. Wagi, zemreɣ ad d-iniɣ d adlis ay d-yenna daɣen Ṣabiḥ, agejdan deg winat, deg usnulfu n yedlisen n tussna, ladɣa tusnakt, ar zdat. Axaṭer ɣef wagi, wagi d aɣbalu, c'est la référence ma tebɣam, i wid akk i d-yernan deffir-s. Am Ṣabiḥ, am Samiya Buzerfan, tusa-d ar dagi akken texdem asalag, d nutni, axeddim-nsen, syagi i d-ttagmen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, i d-ttagmen awalen, i d-ttagmen aṭas n tefyirin, i wakken ad snernin axeddim-nsen. Syin akkin yella-d daɣen wagi, lebni n imuhal, lebni d imuhal izuyaz, neɣ ayen umi neqqar s trumit, bâtiments et travaux publics, wagi ixdem-it Ɛebdennur Ɛebdeslam. Ad t-twalim dagi. Iɣraben n berra, mur extérieur, am wakken neẓra, ttaken udem n berra i uxxam, di berra ttulebsen, alebes, neɣ ma tecfam, win ttlebbis zik-nni ma meẓẓiyet, alebes. Imudd-d akk unuɣen-agi daɣen, yessefham-d amek xeddmen akk imuhal-nni akk n lebni. D annect-agi. Syin akkin, ad nerǧu armi d 2003, ad naf Daḥman Mazed, ẓer ma tessnem-t, yettwassen daɣen. Netta yexdem-d tafizikt tatrart, tafransist akked teqbaylit. C'est un glossaire général ɣef tfizikt tatrart, amek akk. Syin akkin, yessufeɣ-it-id daɣen waqil di 2021 neɣ 2020, ur cfiɣ ara mliḥ. Yeffeɣ-d akka. Mi d-nulfa daɣen l'HCA, mi d-nulfa l'HCA, aṭas n wiyaḍ i d-yessufɣen aṭas ar ɣur-sen daɣen, c'est des vocabulaires, des dictionnaires, et cetera, et cetera. Am akka tettwalim dagi, yella umawal n yiɣersiwen n yilel. Donc les animaux marins, amek i sen-qqaren. Tella l'analogie scientifique lexicale de la chimie. Donc c'est un mémoire, daɣen. Llan iɣsan s teqbaylit. Yal iɣes i yellan di tfekka n umdan, feṣlen-t-id akken iwata, fkan-d akk isem-is, ama s teqbaylit, ama s trumit. Donc, wigi irkelli ata, 2010, 2010, Asqamu n Timmuzɣa, Yella daɣen lexique des sciences de la terre, lexique animal, wi kul kul. Yella daɣen yiwen n uqcic akken ixdem aṭas, isem-is Juva, Juva, tala umaziɣ, Allah ma yesni ṣṣabiḥ. D yiwen site internet akkenni anda ad tafem aṭas, aṭas, isem-is Tala. Amzun akken d tala, anda tzemreḍ ad tafeḍ aṭas n yedlisen deg-s, tzemreḍ ad t-id-tafeḍ dagi. D wagi. Deg-s aṭas isenfar, aṭas, amek i asen-qqaren, iḥricen ara tafem. Deg-s aṭas idlisen-agi i d-bedreɣ yakan, llan dagi. Aṭas i yellan dagi, llan widak daɣen i d-ufiɣ nekkini s yiman-iw. Atan akk yidlisen i yellan. Tella tsekla, llan daɣen yidlisen ɣef tussna, tussniwin akk i d-nebder yakan. Tzemrem ad truḥem, ad terzum ar ɣur-s, ad twalim. D ayen, leqdic igerrzen aṭas, aṭas, axaṭer ixdem-d amzun akken i, amek ara d-iniɣ, taḥawact n wacu akk i d-yeffɣen, ixdem-iten di Calameo, yiwen n site internet akken anda tzemreḍ ad twaliḍ, amek i sen-qqaren, idlisen-nni, tzemreḍ ad teɣreḍ in situ di Calameo-nni. Tura ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ad nɛeddi ar l'internet, ar uẓeṭṭa. Ayen i d-ssufɣen akk, idlisen akk i d-ssufɣen imusnawen-agi, i imudden azal aṭas i teqbaylit, acu ara d-iniɣ, sxedmen-ten widak nniḍen, llan wid daɣen i d-yesnulfan i wakken ad d-fken afud i teqbaylit, i wakken ad tekcem ar uẓeṭṭa. Amek ara tekcem ar uẓeṭṭa? S wayen i mu neqqar allalen akk irkelli am Tatoeba-agi, neɣ yella daɣen Common Voice, ad nemmeslay fell-as ticki. Tiki, zemreɣ ad d-iniɣ d ismal, c'est des pages internet anda teskecmeḍ taqbaylit i wakken ad tekcem di tigzi n tmacinin. Aṭas n yimdukal di tmurt, aṭas n wid ur nettwassen ara, ssekcamen tifyar-agi neɣ ces phrases-là, i wakken tamacint ad tissin taqbaylit. Xedmen-d un code, et cetera, et cetera, i wakken, akken tettwalim dagi, taqbaylit tessaweḍ 459 alef n tefyar. Tagi tura, tagi cukkeɣ di 2024. Llan amzun akkenni, amek ad d-iniɣ, d tizizwa, ttarun. Annect-agi daɣen d axeddim, annect-agi daɣen d leqdic, daɣen c'est un sacrifice. Aṭas i yeǧǧan lweqt-nsen i wakken ad skecmen taqbaylit-agi. U d uffiren, ur ten-nessin ara, ur ten-nessin ara. Aṭas i d-yettbanen ttzuxxun, et cetera, wigi ffren. Aṭas ssneɣ-ten nekkini, ad twehmeḍ amek, yella yiwen isem-is Rafiq, netta akk i d amezwaru deg widak-nni, deg wiziwen, widak i yettekkan deg-s, yessekcem 200 alef n tefyar. Atan dinna yessekcem 200 alef n tefyar. Ulac wi t-yessnen. Ur ssineɣ ara udem-is ar tura. Sin akin, donc, acu xeddmen? Annect-agi akk seg yulyu 2018. Donc, yella Muḥend Belqasem, ur ẓriɣ ma tessnem-t. Netta i ixedmen Mozilla Firefox, yessekcem akk taqbaylit deg-s. Acu nitni qqaren taqbaylit, ur qqaren ara tamaziɣt. Annect-agi fran-tt, taqbaylit. Yella-d wugur aṭas fell-asen, s kra n yimdanen akkenni, kkaten deg-sen, qqaren amek kkat tamaziɣt, nekkni nefra-tt, nenna taqbaylit. Timaziɣin, timaziɣin, taqbaylit d yiwet si tmaziɣin-agi. Donc, tira s teqbaylit, yella daɣen usuqel n tefyar, axaṭer mačči kan, akken tettwalim dagi, tella tefyirt s teqbaylit, ad tt-id-nerr ar teglizit, ar tespanyolit, ar tefransist. Donc asuqel-nni daɣen d axeddim nniḍen. Voilà. Syin akkin daɣen yella ayen umi neqqar aɛqal n taɣect. Am Common Voice. Ẓriɣ ara ma teslam s Common Voice. Yella wi yessnen s Common Voice? Aṭas. Yella wi yettekkan? Cwiya. Cwiya kan. Atan Common Voice. D acu-t Common Voice? D tifyar i yuran di Tatoeba-nni ara d-nawi ar Common Voice-agi, i wakken ad tent-id-nini, ad tent-id-nɣer. D imesliyen. D imesliyen, i wakken ad tent-id-teɣreḍ, ad teskelseḍ taɣect-ik neɣ taɣect-im, i wakken ass-a ar azekka, akken nettmeslay tura, ad tmeslayeḍ, ad truḥeḍ, isem-is, ar tilifun-ik neɣ tilifun-im, ad s-tmeslayeḍ, ad m-d-yefk ayen tebɣiḍ s teqbaylit. Neɣ ṭunubil, ad truḥeḍ ɣer ṭunubil neɣ ɣer tkeṛṛust, ad tqerrbeḍ ɣer ɣur-s, ad s-tiniḍ, ldi-yi-d tawwurt, tawwurt tazelmaḍt n zdat, ldi tawwurt tazelmaḍt n zdat. D annect-agi i ɣer nebɣa ad nessaweḍ. D annect-agi daɣen yelha aṭas, axaṭer nekcem, ad nekcem ar yiwet n tallit akken anda neẓra belli taqbaylit-agi ur tnegger ara. Ur tnegger ara. Idlisen, tella deg yidlisen, tella deg yexxamen, tella, meɛna ur neẓri ara zdat amek ara teddu. Ma yella tekcem timacinin-agi, tekcem iselkimen, les ordinateurs et tout, neẓra belli ur tnegger ara, ad tennerni. Ad nɛeddi tura ɣer Google Translate. Yella wi yesxedmen Google Translate s teqbaylit? Ouais. Anwa ɣ-d-yefken yiwet n tefyirt s tefransist neɣ s teqbaylit, ad tt-id-nerr ar beɛd n tutlayin. L'école numérique kabyle, allez, ruḥ. Non, je suis à l'école numérique kabyle. Je suis, mais je suis. Aql-i deg uɣerbaz aqbayli umḍin. Di tazwara, mi yebda di tazwara, ixuṣ aṭas. Mi tura, tettwaliḍ, yal aggur, sin wagguren, yettuɣal ad s-tefkeḍ aḍris annect-ilat, ad t-id-yerr akken iwata. Mazal ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ma tecfam, mi yebda Google Translate, nettaḍsa fell-as. S trumit. S trumit ar teglizit, neɣ nettaḍsa fell-as axaṭer ulac les subtilités-nni. Mais acu waki, mazal ur ssekcmen ara, mazal ur ssekcmen ara imesli, neɣ la reconnaissance vocale. Ad teddu. Waki daɣen, aṭas i xedmen akked Common Voice, akked Tatoeba. Wakken ad twalim axeddim, leqdic i xedmen warrac n ukkel di tmurt, ama Sliman Amiri, ama Rafiq Rafiq, ama isem-is Muḥend At Belqasem, xedmen yiwen n leqdic. D widak i mu ilaq ad tuɣal tejmilt, axaṭer d widak i iqeddcen aṭas. Di lweqt, tikwal ttɣaman ama d 4 n ṣṣbeḥ, ama d 5 n ṣṣbeḥ, i wakken ad ssalin tifyar-nni, i wakken daɣen ad sǧuǧgen taqbaylit, akka ad tt-rren deg uẓeṭṭa. Nenna-d belli ulac imesli, ameɛna yella imesli d yiwet akkenni, d yiwet akken ahat tessnemt daɣen, tasuqilt. Tasuqilt, ussan-agi yefka-yi-d lkod, isem-is, uɣeɣ-d lkod ar daki dɣa di daki, yella yiwen n lkod akkenni. Tura tzemreḍ ad s-txedmeḍ s tefransist, ad t-id-yerr ar teqbaylit, ad s-tesleḍ s tefransist, ad s-tesleḍ s teqbaylit. d awal ad t-id-yini. Tagi akk d tamacint. Lewhayem, ad nwali. Twalim, yettban neɣ ur yettban ara? Yettban akka? Ah, je vais au marché avec ma mère. Par exemple. Amedya kan. Atan. Tafyirt din din, teffeɣ-d, ad ruḥeɣ akked yemma ɣer ssuq. Yella daɣen, llant daɣen tefyar nniḍen, anda ara d-yini ad dduɣ d yemma ɣer ssuq. Ad dduɣ akked yemma ɣer ssuq. Tikwal s tiniḍ, waw, ad tḥusseḍ iman-ik tferḥeḍ dayen. Imesli. Imesli, tura ad naweḍ ɣer imesli. D acu kan, yemma ad as-ixdem tamaziɣt dayem, nettat d taqbaylit. Ixdem-as tamaziɣt taqbaylit, ixdem-as tamaziɣt taqbaylit. Ad nsel, rǧu kan. Je vais au marché avec ma mère. Ɣer ssuq. Ad ruḥeɣ akked yemma ɣer ssuq. D lewhayem. Kullec dagi yella. Je vais au marché avec ma mère. L'accent canadien, hein. Attan dagi, attan dagi. Tamaziɣt kabyle, attan dagi. Tamaziɣt kabyle. Donc, ad s-fkeɣ winna, tella l'icône-agi dagi. Ma bɣiɣ s tefransist, donc s teqbaylit. Ur teswa ara aṭas. Et vice versa. 19 euros i useggas, neɣ 19 euros. Pour l'encourager, quelqu'un en Ottawa, iwala-t iḍelli, non ? Iwala-t iḍelli. Et il faut l'encourager. C'est une compagnie, une start-up, elle est basée à Ottawa. Il faut l'encourager parce que d axeddim-is. Il s'est donné un coup de sabbatique, et puis yebɣa ad ikemmel deg-s. Donc yebɣa c'est un grand marché. Donc, isem-is tasuqilt. Tasuqilt tella ama di Android akked iPhone. Apple Store. Yella daɣen wagi, tagi c'est une application neɣ d asnas, ara tafem daɣen di Apple Store akked Android. Google Play, akka. Deg-s aṭas n lecɣal i yelhan aṭas, aṭas, ur nesɛedday aṭas fell-as lweqt. Deg-s ad tlemdeḍ, amek s-qqaren, aṭas n tefyar, neɣ ɣef awalen ɣef teẓgi, ɣef iɣersiwen, uṭṭunen. Ad nexdem. Ad nexdem amedya. Atnan imedyaten, twalim dagi. Iḍudan n ufus, imḍanen, imenẓawen, ulac tuḍut. Initen, iqbacen n tkuzint, aṭas n tɣawsiwin i yellan. Acu ara wen-d-iniɣ? Nekkini, ma ttwaliɣ annect-agi, ttḥulfuɣ iman-iw, waw, ad s-tiniḍ neffeɣ-d ar tafat, axaṭer tella teqbaylit-agi deg asnasen-agi, Tella deg uẓeṭṭa, ala win ur yebɣin ara, ur yebɣin ara. Win ur teɛni ara temsalt. Win ur teɛni ara temsalt, neɣ win ur nebɣi ara. Ma tettwalim aṭas n lecɣal i yellan deg-s, tagi yernu cukkeɣ baṭel. Tiɣri n uẓar. Isem-itt yebda yebda-tt 1 euro. Yebda-tt 1 euro. Yebda-tt 1 euro, tura. Non, même tura s ibeddel ara, mazal ad yebda-tt 1 euro. Fahim, Ayen yelhan deg wannect-agi, ula d Imeṛṛukiyen, s tcelḥit neɣ s trifit neɣ s tmaziɣt, isem-is Lsus, xedmet akka Imeṛṛukiyen, yelha, igerrez. Igerrez. Ṣṣut yeffeɣ-d akken ilaq, l'image. Aswir yelhan, wala. Akka ma yella. At Dwala. Atan uḍar. Ihi, teẓram, abrid iban. Fket-asen ciṭuḥ. Fket-asen ciṭuḥ n tedrimt, ciṭuḥ maḍi maḍi. 2 euros i ccher neɣ ciṭuḥ, dollar neɣ acḥal s dollar. D ayen yelhan aṭas. I wakken ad kemmlen, i wakken ad sǧuǧgen axeddim-nsen ugar, axaṭer mazal yella lexṣaṣ akken nettwali, meɛna tir zdat, ma yella nɛiwen-iten, akken nettɛawan inaẓuren, akken nettɛawan imyura-nneɣ, ar taggara, widak akka daɣen ilaq ad ten-nɛiwen i wakken teqbaylit akka ad tennerni. Tura attan baṭel. Tura baṭel. Ad nuɣal tura ar uxxam n tmusni, i d-yusan yakan ar dagi daɣen, yusa-d Manis. Axxam n tmusni tura d nekk i t-yesselḥawen. Neɣ nekk i t-yesselḥayen. Ḥawen, ḥayen. Akka. Aḥric-nneɣ agejdan tura d asufeɣ n yedlisen. Maca mačči kan idlisen n menwala, axaṭer nxeddem ladɣa idlisen n tussna s umata. Bon, ur yeɛqil ara waki d amdan, yugi ad yefk. Yugi ad yefk. Nɛawed dagi. Atan ihi. Nxeddem-d aṭas n tsekla, meɛna nxeddem-d daɣen ayen imu neqqar idlisen n tussna. D nekkni i s-d-issufɣen i Mass-agi yellan yid-neɣ, wagi daɣen d aqerru, d allaɣ. I Ṣabiḥ, nessufeɣ-as-d wiki. Axeddim-is d axeddim igerrzen aṭas. Widak-agi, izmamen-agi i s-d-nessufeɣ, acu n useggas? Aseggas-agi. Aseggas. Aseggas-agi i d-nessufeɣ. Nessufeɣ-d daɣen i Samya. Twalam-d yakan Samya dagi, ar ɣur-wen. Amawal-agi, lexique d'informatique en français, akked teglizit akked teqbaylit. Amawal n tsenselkimt, donc, lexique d'informatique. D wagi d leqdic-nneɣ akka tura, nekkni nebɣa ad nefk aṭas tagnit i yidlisen-agi nekkni, izmamen-agi, wakken daɣen ad nesnerni leqdic-agi deg uẓeṭṭa. Wanect ara fakeɣ awal-iw, tanemmirt-nwen. Ma yella kra n yisteqsiyen i tesɛam, aql-aɣ dagi.